jora o joito desh, joito rajyo no raja rokni sason choli phaio. Kaisa raja, tei kaisa raja choba nanglaiwi harai rwui boni desh o sason khlaio. Chini rangchak Tripura ni history no nai naikha kisa alada. Tripura ni raja rok bo world ni number 2 bosong kotor raja hinwi sinijago tei number 1 o wngkha Japan ni raja rok world ni bosong kotor raja, rajotwo khlai phainai hinwi sinijago. Bharat ha kotor ni 3 number smallest state wngkha Tripura. O Tripura chikonsa state o 184 kings oro ha bubagra ba rajotwo khlai phaikha hinwi chwng saimano chini laibuma o. Tamoni bagwi Tripura ni raja rokno world ni number 2 bosong kotor hinkha hinkhai oro kunu desh ba kunu rajyo ni raja rok phaiwi choba nanglaiwi mechenwi oro kebo raja rok sason khlai maya kho. Sudu Tripura ni raja rok bongni bongso porom porom simi oro bubagra ba ha malik wngwi raja wngwi phaio. Chwng chini laibuma naikha hwnkhe saimano chini puila raja Tripur tei Trilochon raja jorani simi nongkhorwi phaio hwnwi. Chini raja rok bo agini simi no Hindu dhormo no maniwi phaio. Tei Hindu dhormo ni pobitro kahini Mahabharat ni amolo no chini o Tripura haste o bo Tripur raja tei Trilochon raja tongo hwnwi chwng saimano. Tripura ni 184 kings rokni bisingo Manikya dynastic family hinkhe joitoni slai mung gwnang tei royal family hinjago. Chwng India ni history no porikha khe saimano, Gupta jug, Delhi Sultan, Mughal, o jorao je raja rok sason khlaima slai bo chini Tripura haste ni Manikya dynastic je raja rok, bubagra rok sason khlaimani bongni slai bisi kwbang. Tripura ni Manikya dynastic history India education history o kwmajak ha hai. Chini Tripura haste o Manikya dynastic 550 bisi hai oro borok ha bubagra wngkha ba sason khlai phaikha. Hinkhe chwng India ni history naikha hinkhe saimano chini Tripura ni dynastic Manikya dynasty no joitoni slai India ni bisingo bisi kwbang romwi ha bubagra wngwi phainai hinwi chwng saimano. Bubagrani amlo Tripura kaisa sadin rajyo ba sadin desh tongmani. O jorao Bharat o Ingres rok sason khlai tongo. O jorao Tripura ni raja rok tabuk bortoman Bangladesh Chattogram o tongnai rokni thani bo kor naharo. O jorao Assam o phaiwi Ingres rok sason khlai phaikha. Phiya chini Tripura haste o phaiwi Ingres rok sason khlai manliya. Chini paithak bubagra Bir Bikram Kishore Debbarma ni jorao World War II bo cholimani jora, ophuru Bharat o Ingres rok sason khai tongo. Ingres rok phaiwi chini bubagrani thani help sanwi bubagrani sena bai Burma desh o thangwi juddo jiti phaijak. Tripurani Maharaja rok bo haino borokni sena samonto rokno yang Burma phasing deploy ma khaimani chwng laibuma o mano. Hinkhe oro tongo the Burma Star. Obo hai khe Burma ni choba o thangwi phainai rok, juddo o kwplai wngnai rok, jininai rok no, borok no hinkhe the Star of Burma ni sonman borom yapharjago. Obono wngkha, norok nugwi mankha na oro kaithatham medal no, year 1939 ni simi to year 1945 ni year mark rijak. Obo wngkha kotor, kotor borom. Oborok chini Bharat haktorni Porom Bir Chakra, Ashok Chakra ni sei, aborokni sei kom ya, kaisa kaisa sokat ni borom. Bharat haktoro thwimani morono pran sokat rok, aborok ni haino. Nwng bo boyoso bo rajani sako puila rajani sena wngwi chakri man? Bir Bikramni. Maharaja Bir Bikramni jorao. Maharaja Bir Bikram aphuru bo raja no tongo. Raja ta oi balok kha, prai 10 bosor se wngkha na bo. Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma Tripura o 24 year bo rajotwo khailangkha tei Manikya dynasty ni puila bubagra wngkha Mohamanikya tei paithak joitoni slai mung gwnang wngkha chini bubagra Bir Bikram Kishore Debbarma. Tai Tripura ni paithak Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma achomsa sak hamya wngwi 1947 17 May bisio thwi thangkha. Tai bubagra thwimani yagulo bihik Kanchan Prabha Devi bo saichung Tripura no chalok maya, tai Tripura ni borok rok bo oroi poroi wngjak. O jorao bwsla Kirit Bikram Kishore Debbarma bo cherai. Aboni bagwi Rani Kanchan Prabha Devi Regency Council swnamwi nakha samung tangnani bagwi. Rajkhorni khoroksa Durjoy Kishore mungwi bo raja chana bagwi o jorao Pakistani Abdul Farik bai kwthalaikha. Tai o jorao India Pakistan hinwi ha baglaimani bo jora tei Tripura no bo Pakistan bai twlangna hinwi chini Rani Kanchan Prabha Devi khobor manwi Delhi ni Sardar Bhai Patel no kaisa notice rikha tei Tripura ni borok no kaisa notice riwi sakha 1948 11 June o. Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma bo India bai no thana hinwi uansuk tonijak. 12 January 1948 Regency Council bondo khai rikha Rani Kanchan Prabha Devi. Aboni bisi kaisa pore 1949 bisio 9 September Bharat bai merger agreement wngkha. Manikya dynasty ni last bubagra Bir Bikram Kishore Debbarma tei bini bwsla Kirit Bikram Kishore Debbarma tei bini bwsla Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Tabukbo bubagra rokni thwi kwthang tongkhu Tripura hasteo. Norok bo chini Tripura ni bubagra rokno hamjakha hwnkhe video no kaisa like khaidi tei share khaidi. Tini ni bagwi aswkno, malainai next video o.